IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagom iti gobyerno probinsya la Manayonan ti Kurso iti scholarship program ti probinsya. Saguan kan board member sa Ullaso, chairman ti Committee on Education, nakita da ti importansya da iti daduma a kurso nga iso iti karunaan na kasapulan ti probinsya rason na mainayon iti dentistry, radiotechnology, veterinary medicine kan iti medical technology. Malaksid dagitoy, wenno malaksid karagitoy, manamnama paya mainayon ti culture and arts kan iti psychology a kurso iti nasa nga scholarship programa. Kabayatan na, sagun kan Bukalaso, talo ng scholar iti kurso ti masirsir mata ang mainayon. Apo in-mention tayo tatay babbaro na courses, we are looking at 3 per course, 3 scholars per course. Kaya no ananto iti pagpinalan na no pagsasaritaan tayo iti plenaryo no yat adu tayo kuna tayo ti advice kada tayo ket adda pay budget na mabalin nga i-allocate ti education since this is supposed to be the number 1 ako in terms of appropriation ti education. Di okay lang ngayat adu iti scholars tapno adu matulungan tayo nga umay medline ang trabaho iti probinsya tayo. May naikitira ito'y madadal pa iti pan na kairaman ti master's degree iti scholarship program ti gobyerno probinsyal. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.